Mwancho murigiria Wensoko TV, karibu sana na inda semesa yama yakuru Wensoko chinsa isato asobo tukobo igabwe 15 mutinyigo kianda mwako igabwe chiri bubere 25 nchenkoro kwa Clinton Ndigi aseribaga yabari bakombwata sia kure studio ya kabere kwena kya bunanto chuko manya senchirengi ya gwetera samaryogi amone chibicha to sabonya ko ba ko wikaransa oike hiri to komanyena radiaya aene kigwe kuro chingongo inye chense ande monoro ngorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira nechi county chonse ya 25 na ibere ase ense ya Kenya amaya kuru Wensoko chinsa isato achakire bono. Mwancho murigaria karibu sana bono ama yakuru Wensoko chinsa isatu togo chaka norobotiro kobwatia ase eamate yomoga kamatuere no mongina Evelyn Kemonto nigo bonere no moichano maiga yo mwana wa Bruce Junior oyubwato borema kogwa asoboraro bosaregete ase nsemo ya shirikisho gotoke wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South gosabwa kosuna gosombwa na mache ase bona taratoka gwikira boniga nigo hoyo kuriye kirgo kyobwe MCA we wodi yo Mheshimiwa Joseph Gwaro atarire amate yo na kurwa hengora yaya sebono harure okoboria gochiase serikali ya county ya Kisii kwesokia na kobeka omukia okwenekia buna omwana uyu na chikotoka muri kito Bethel Machini na rogoto igorera MSA ya mayakuru Wensoko chinsa isato na roboti rwa senchera yobwikira emateyemo yomogaka kefa matwere no mongna Evelyn Kemonto urastinsemo cha shirikisho ewodi ya Kitutu Central County ya Kisii nigeri no moichano eikakie wike ya mobono maiga yomwanobo oyobwato borema samalita Bruce Junior osirio bugima bwae eye maiga yogotamboka oborero obosarigita chinse mecho anako sirio bugima bwae aseba morigiria taratoka wikira bono iga nche tato mabo mano yosirete roche eretu no mabasukana bwa mate sengeje daraja ya rengembe kanyarekana akaswaro roche bitukoria chuma 4 kor chuma 4 rito abere toko morigi sana ntora mwekero twabekira abantu rokito gwakana kera rituko lakini bado ntora faulu wone ganto nare gosaba sengeje familia ane turikorara onje beka tindikorara tuchande getawe gori bagwete kabagachaga iga twaberiranga wikingi mabono ndoche tindoche basa serikali atakonyire omukia bokumurigia omwana uyo wikirapona igaturanya kabago koreta matunda ndonsi eye nonya maiga yo MCA bwegodi yo Moskedi ukinyarango koreta abantu abo bagasine kurigyo omwana uyo asatara toka wikirabono iga bono dero nanyora abantu abatangani nareteru no MCA kurukunga Duke nanda tara murabande babere oteba ngamba bwato bomanyi lakini bono buna baswaroje baka waboni gambara irana timanye tinga mangana aba bakora na fauru bono ninganye tamachi egere ndorenga kingo korende guchimutu oyo kurigia ekirugo kyobo MCA se wodi ya Kitutu Central so mwaka bwechiro 2025 nebera Samuel Joseph Waro eki emboga nigwanya kabaga gutarire familia yo na kwa pore yabo asibono kuboriko kwa rure go chase serikali ya county ya Kisii kwene kinganko bekera abantu abembosakano ere banyako bakurigyo mwano yo kegima eri anyako baga gutoka egera nyako baga kweni wane amate yae etwachira rero kurigererio boraro ubugwagerete umwana umumurokeva agasombu na mache sengenjo ye daraja ya rengembe mwana agachikotema weta tanyorete no asa kubwatirira mwana agakaroche akairwa family ere so devastated family kumeti basinyire ngai bakonyoro bokonyi na twakwanire na dato mwabo mwana agagoteba nga kirali tuko gagutumia chiri bubere kubeka abantu roche bamurigerio mwana goneri yanda likongu sana mbuyonyoro mwana ogo ne banga arosira nabo gutwaro bore mwake lakini ekero konyora nga tubwati mwana uyu inga asirete tumaitinki ogokora serikali tiragokonya ekobega sienkongu haki tigabe serikali mbwati si enderero mwana Bruce acha ndina mayenda manene mara nere nabwate onyetalenge utali kwenyara serikali gakine mbwati ni manyora gatumweni sibuke naye nilio mwana sawa mpunga cha simole akimongule si mwana atoke
iko okuborirwa nigo kwarurwe guchase abantu barachikorosia marrayo arasensemiyo arase haliembe mono banyako bakobeka ebichunchugo eri gokonya abantu bari bayirirwe na macho gotoka bwanko. Tuko na huzuni sana kwa sababu ya hiyo daraja iko hapo mtoni, na tungeomba serikali kwa njia yoyote ile kwanza tutafutie huyo mtoto. Hatulali hapa, tuko na huzuni kwa sababu ya huyo mtoto. Jambo lingine ni kuomba serikali ya kwamba kupitia daraja hiyo ikiwa vile ilivyo tunataka itusaidie. Kwa hivyo naomba serikali in every 3 kilometers tuwekewe vichungi, sababu tumekuwa tukiambiwa kulikuwa na kichungi ngambo ile, tumeenda hadi huko tumepata hakuna kichungi. Kwa hivyo kama tungekuwa na kichungi na tungekuwa tushapata huyo mtoto kwa njia haraka sana. Kwa hivyo daraja tu si hiyo tu solution ni daraja na iwekwe vichungi. Tunaomba tu. Reporteria Ensoko TV kuraigo mochobo songo eritira na Bethuel Machini. Biabano murigito Bethuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikranu manchu murigaria togosaba goitonga ya mateyo ne chikunyara kobage konyora obokonyi erinde komonyoro mwana obo na komwe sabari ya yomwerio togoskabosio Muske Joseph Ombasa Kiangoi oyore ngomo bunge omokoro we bunge ya North Mogirango borabu aso mwaka bwerwe ya mo chimikianda merongo kianda ne 5 nebere wiko mwaka bwechiri bubere na ibere niko bona atebire nainde no are ase bosa sete be yogo chekuriye kergo kyobo jumbe asoba chori bore bosi mwaka bwechiri bubere merongo bere na isano na ibere imeye bunge ya North Mogirango county ya Nyamira asekerie hakatebire buna nigo igatia magendro ari achageti omwaka uyo 1997 taraikirana mbaka bono kago kwana imeye wodi ya mekenene yigotoka se bunge yo ya burabu Kiangoi ni gasabiro Mogirango sugusu komwari bagase ntundende erinda nyarko bakagwikirania amagendra ari achageti Omo bunge omokoro oyo North Mogirango borabu oyo arenga bisi koro mwaka 1997 goika 202 Muske Joseph Ombasa Kiangoi ngati yabarai korwa North Mogirango ya bono baereire ganga yogocha kuborie keroge kyo mwaka 2027 giagera emyaka ya nana akorete gasi eyiye kororekana bakarero eyiye abantu benyorite bakarero nkoru 1997 paka 2002 oche gaiga oikasa matanga otebe bona ikire gaiga abantu bekera ini abantu abanyawaji asa matanga na abande baruwa ji constituency kinde bantu bagenda bagumitina bamindo North Mogirango amangana naro gusiye engima mosago itakire constituency barate yero gire ya mujumbe lakini igaga Mogirango ya rugoro na mukonya Kiangoi road asege karobene na bariki bamangana ime ya mekenene bunge ya borabu weekend ya iga Kiangoi oyore bosio nabo igo monto bwoko boko mwegenwa uwo monachi omonene kino mokoro David Kenani Maraga nigo atebirenga okoirana kwaye ase siasa nigo kogo chicha ase kirianga nigo korwarwa bisi magendro taiyo ene kiweme ya bunge ya North Mogirango kali igetari kerigia itu giakira asense mo yechibara nali moroche ebareye entanga ni yeramu ekorukisi che mositi ebare ndine ntu alengereti na ende ngojiko yekwana na ibuna igo enkore yane kolito yake ibare ikorua mokomoni egoeta asakoruguna isinta eje etirimboke eso etombe mate iga onye togendera ni program ina abwate angalero kiri skuru igebwate paka naone jitairinse Kiangoi Ombasa ni gene kiringa tagote nane kiama kya UDA chipati chiangini vaitiri jitarinse no isatu chiangini vaitiri na inchukoranje otenne chikura korugaiga ase pati yaitu ni interne ekura kini pati intate ne chikura UDA tindi gote ne kiagara iganye gente na UDA teraga ndio burai ase enchire indonge
asensemo y'abanasiasa abo bakwamerania igoro yechingwana cha one term na two term ganale gotebana generally na tose gotwara masikani na ndi tosikane na uyu nkuburia ari gintu kia kiama ya ngondi basi tiga aburi nerororo takubikana goikoburia ase pati kiagira taria ya wananchi na wananchi mbata gitina ubachorere ayo monyene onye guguja gutagito president to tagochorera abantu na uyu ntagite. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, North Mogranko, Nyamira. Steven Nyarikembunde noroboterwa senchira yoboikana togoskabosio mwancho murigaria esegi yokurwania mariogo yogotindia kurwa sorongo rwagusi niko bona abanyanyimbo kurwa segeta seni kya abanyanyimbo kyanyanchwa bakora obonyabi bakora gwamo na kanzo chalo honigo bona bakora obonyabi obotindia sensemo ya ufanisi ase sub county ya Kitutu Chache South ward ya Kitutu Central enseme ya sebanyara ko babako babeka byara abantu batatu abo babu atamarioga yo hatanjira ne mono chigunisa to echenya sore naboigo amarua yechanga chilita emerongevere ase bona barache hoikigwa bosio bekagambero litukoria ankyo muri Kitutu Cliforenge na roboti ura senchira yoboikira Ababisa bobolendi kurwa segeta seni kyanyanchwa egotoka ase sub county ya Kitutu Central ensemo ya bunga ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii bakarwa no sub county police commander Kazungu Chalo nigo bakora obonyabyo botindi bwa mulyogo yogotindia abwa sababu wata abantu babere bale nenya sole chigunisa to amona amoro echichanga chilite merongevere kolengana no mo speed yo nigate babuna nigo banyora chiripoti buna abantu abu babere bakorigwa segeke tambe nigo barokanire ase ensemo ya ufanisi abwa sebango abwango na goikira naroro asababu ata na malioga yogotindia. Sub county police commander Kitutu Central hapa Kisii County. Leo mwendo wa saa 7 kamili tuliweza kupata habari ya kwamba mtu yule ambaye alikuwa kwa rada yetu ya polisi na ambaye anahusika na uuzaji na usambazaji wa mihadarati na pia pombe haramu katika area yetu hii ya Kitutu ameonekana. Sisi kama walinda usalama tuliweza kumvamia na ukweli ni kwamba tumempata na bangi nyingi ambayo ni zaidi ya gunia 3.5. Vile vile tumeweza kumpata na lita 20 za pombe haramu ambayo ni chang'aa, na tukashika washukiwa wawili. Ekyoko kumyankiribuna abantu abona bwa babwatu asemetinge bere yaitire abwasabere twase kote nabwo gaswerwa abwasabanyanyimba babona batabire buna nigo baratekerero getambakero kiali chiko. Cha kushangaza ni kwamba washukiwa hawa wawili miezi miwili iliyopita hapo same place same house hapa Kisii ufanisi waliweza kushikwa na multi agency team, wakakuwa processed na wakapelekwa mahakamani. So ni jambo la kushtua kuona kwamba amerudi tena kwa vishindo na kuendelea na biashara hiyo ya kuharibu watu wetu ama jamii yetu. Omosi bidi Kazungu Chalo niganyara ko bakorwa ekuratana nego chiasa abantu bali bakone maliogo yogotindia buna banyanyimbo nigo barache kominyokane na barabwo batali na bwa bonda bwansi. Hatutalegeza kamba. Yeyote ambaye atahusika kwa mambo ya mihadarati ama pombe haramu akae tayari ya kwamba atakuwa mgeni wetu katika vituo vyetu vya polisi na tunampeleka mahakamani. Niganyara ko bagakwene kyabuna abantu abobono nigo barache kwikwa koti ya bwankyo abwasobara irerwe egetambokero kiali chiko. Kesho watakuwa kotini, hiyo hawatakosa. Kesho watakuwa kotini. Leo ni wageni wetu, tunawakaribisha hapa, lakini kesho watapambana
na mahakama. Mono nigo yabere gukumyo konene ekera abantu bari bakonia mariogo yogotinde bakubwatwa naende baigorerwa bacha kwiranirira oboni obwo yatigera sabanyanyimba kogendera gokoro bonyabyo botinde kigima usemba sirie oboni bwa marwa amona mariogo yogotindia inkoripoteri Nsoko TV kuroga gasegeta sene kibonyanyimba kya Nyanchwa ensemo yebunga ya Kitutu cha South County ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge. Bebono murigito Wycliffe Orenge na roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigera togoska bosiori tukuri arero niko mugavana bwe county ya Kisii Mosike Paul Simba Arati akora etaro uchiase egeti yokorigia kwagacha yokorigia kwagacha nyumba yabasibwa sensemo ya Nyantrago eyogotoke me wodi ebedo hase keria yokorigereria goikirania obwagacho buburache kwene kyo konganyigwa kwe nyumba yabasibwa kurasobo gatagati obomochi obosongo erigochia kurwari bagagochia sobwagacho bwe nyumba Chirigorirense. Trago, it's called Nyantrago Kegoj scheme ambayo juzi Mheshimiwa Rais alikubali kwamba tulete prison yetu kutoka town hapa Nyantrago. Kwa hivyo ile kitu tumefanya leo ni kutembea commissioner aone aamue. Tumeona site 3 kule chini karibu na Bobasi, tumekuja hii 40 acres, hii 56 acres. I think the more ideal mahali ambapo itaweza jengwa hii prison na ipate shamba ya wafungwa kupiga matofari, walime, ndiposa wakitoka ndani wanakuwa wakulima wazuri, tumepata kwamba inawezekana ni hapa. Kwa hivyo bwana commissioner, watu wa National Housing wanakuja, mtakuja pia na timu yangu hapa, mkuje muangalie. Mheshimiwa area MCA yuko wapi? Yuko hapa, tumetembea pamoja na yeye tuhakikisha kwamba tumeshughulisha shughuli hii ifanikiwe. Kwa hivyo tuko na furaha kwamba prison finally itatoka town ikijengwa hapa. Barabara ya lami of course lazima itengenezwe hapa, lazima wajenge, ukute iwekwe. Nyantrago yawezekana kwamba ikuwe na town nyingine kando na nyingine ile kubwa, ile ambayo itaweza kuwa kubwa ni Nyantrago, kwa sababu prison ikiletwa hapa biashara yote inahamia pande hii. Pia hapa tuko na heka 200 ambazo tunapeana kwa watu wa sola watengeneze 55 megawatts ambayo itasaidia wana. Tukoska bosio mwancho murigereria nigo bono omwemsi obwe wadi ya Masimba Mheshimiwa Bose Mairura hagendereire kubekesegeto na koraga hebiara gochia segati aba MCA babacheta se nyumba yobora ime omucho Nairobi ase hogosaria hobo mabumo gusi habwa sabire banyara ko babakwane kyabuna nko bwatera na bare eriko mwa hokoboko Mheshimiwa Fred Matiang'i aseganga yaye yokoriye kirogo kyobora ibwense Binche Bose Mairura Matara omwemsi o Masimba omukungu oyo ondosiri naenda bono nkoriginkaro mungao na aroriro oyo ndokoro ku Fred Matiang'i nando chembu yakwe boy nande mbu yagotioka nko ngamora masese ni tore ndo mukungu oyo nande no muntu ito kwane ruwe ito oiga kwensi pito tena ne nyuma ya Matiang'i muno mogusino mo Kenya na bomwanchire omwensi pi. And I want to make it very clear, there's no sin when a community comes behind one of their own. We as the Kisii people, on the west of Gato, Bongo, Koregas, we got no one over Korokunaki. Ekimoy, Tebaribachi, State House. Whatever Nambiamano, Nevin Tombia, whatever Korerwa. Incho Moisio Movekoruga, Masimbaga, Inchenachi, Tega, State House. Bono bari bachiete na bano mwana itoka gose kurwarari bakoira na baba baro kibinto bayetwe ekiyaya nebinto bakora tagendo kieke erobo gosere buya amangana yunywa ta chire buya. And I wanted to make it very clear na intuno mogusi no monto koroko omo Kenya tumesema enough is what enough mobwate chikura sobonge omo yaka machaungu akolega sengia asomo chumbe ganya rwari masaba nje kalongo tenatina atebara no ndigetenderi yawo nje ngo sabe yane nje bweka na Nyasaye n'abantu bagwanje bayikubangekero nabari bakona korabia twabere ri bagabarabia ekarenga kera ike abanya batengere barosire omujumbo nyari bari akorwa Bose Mairura 2027 kari janata n'abana nje bate bana mwancho murigeria chidagika 20 cha butokirigoro yechinsa isato chia bono botuko mutimoko kego tokwira se studio ya kabere toskare kuna natore asege kagetari getambe na mange
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyuma ao byobuye bwekerengo kyayiguro aseriguririya nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine kyo gukenura amache boygo ngukunya bari bisima nkwagacha bari swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirinitie nigitsenye kanege Kigali asamange bakirisimi ase number 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324 abakuru nigo bakubinera iga amanga asiro abutokire mbusuru njitaruka bisanda bisoge igonaki amakweli akira asomochie tatiga abale moyo mpatananike Sembro Gomingo Magara Minto mwesima ngitinga semwapeta muganda goregeria Ensoko TV oboroso bw'omugusi Ensoko ya kusamata makano Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta senambe yemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyareko batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nyareko bakoigwewa Mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwewa ase nchira enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwewa ase nchira enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora igekuru gyeito tonyareko batoge kora ase nchira bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyareko batogo koraleria okoralipwa nyagosira ase nchira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi nugareti gokorobwa gacho banene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigori oraikerie nigotogotoke nsemo ya tente omucyo Nyamira asamange twakerisi nigwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa magori ya rinsi
bumwe buri hendrityo mwana obugimo bya bwankyo eskuri y'oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo g'efees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwakogo changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho murigeria sensemiga ya kabere ya mayakuru ensoko chinsa isato mbia mono se kogendra goto bwatiria na bono togosuka bosio gukomanya huna Francis amenya ndubi oyo hoberega kubori kirgo kyobo MCA wewodi kerenyo imeye bunge North Mugirango nigo bona segeka kimya kemeronge bere bono hataranyore kirgo kyo na bwesokire gotebanga asobo choryo bokebore bosio nigo haraje goso akori kirgo kya sentunde ya gatatu nigo bono hamusabire omamenyi wewodi yekerenyo bwesokia na kweneke unankomo wate siare ucha konyorobo buyo Samarieta kandi Francis amenya ndubi yankuru ase kinyoro ya ikonge egesi location mass location kire kerenyo ward njibuna amenya na beru murwaniri bwikura ki ward yitega ya kerenyo ase myaka 20 yaire egesi kiyago se kebenkelinga tina ikira ko morai kyayara nkole merune ne kikura ase tofauti kero kende na bono 2013 nabo nyoli nabo yikura seto 2017 chikura isato na wego 2022 chikura 46 tende nale goteba twabizwa no minto aba minta utare ko bako mono minto nyabaro oyo nyasa seseni akanyole kiro kyo bo MC abo o speaker so asinge kyo ya tigaire bosa na iri gatambo kinande ko boli kiro giri kya na bwato moyo ne kirenga kyo okorera abantu baito oyo minto nyabaro okorire mirimo asinga giria arengo lakini ndi konye kipindi tikiraera nali kubuli abantu ba minto kiagira na bwato moyo bambwatisia soko ngali bageli go mtatigire sali tigire kolengane mirubile ya bwate kero kindi ndi tigata matengo nyali ko yitabukia tukule kipindi yitu kia kiga kegenderete nchi una amenya na bwate kerenge liyo yo kubolie ewe meremeye ase tikiti ya upa lakini on the process ingaikira senko nyoranga tini konyora ticket ye ingaikase ko kananga ngutigara bose kera na tutuganye konye ko kana chikura chiao ne chinke eske chinke bone ta kiro support yo montonde kolengana na inche ne na my potentiality na matukuna iri nkuriye gasie tingisani kitina abantu ba minto tirasani kitina chikia gara ba mwate buno murai on the process ikanyali kana kanyoranga the government the party ticket ya UDA tira tuara candidate so nanche ngate masana mera ko nyali kana agera nyoli bagelio bona nyasaro muya nkanyura nancheirwe nabo igo tuara ngina ba minta abange even we went kuchiko kurusia dispute ngana kingo kwenda kutware ticket iye kagara ba minto abatu alinge komo bakanyanjira ngani nchende wote Togoska bose mwancho murigereria abaibori nigo basemiwe kubaira abana baba se chiskuru cy'ububundi eri banyorera obasemya
okona somo sangerikano yomo ime location ya Kiangoso nigo sine chief Margaret Ogamba oyoro mu chief location yo ya Kiangoso abasabira abaibori kubatiga abana babo bayachorere chikosi aho korengana no bumanyi kubose no gwancha kwabo erinde bachikwegenderia se emiroberio no bugima bwabo botambe chiskuru cyo bubundi bwego na chirocho nigo cyabori ko kwene kyabuna nkoigora kirama bagago kya saborkwa bari banyara ko bagokora masomo abo y'chiskuru cya secondary. Abana bakora matema form 4 yani mnatolea tu inspector wa capacity the same. Kuna wengine walipata D, kuna wengine walipata C, wengine wakapata C minus, wengine wakapata A. Tuko na polytechnics, national polytechnics, tuko na Nyamira, tuko na Kisii, tuko na other polytechnics. Unabona kurwa irange pinikeru kuranchiro mwana iskuru akole course lakini to machorere course na waomba mwikaransenera omuboli ability ya yenga yakole teki so akarito tiketa abanaka etuko ba encourage bacha ko kole bintebi umwana bara odebinege nyansi yakanda kwegera omanye kuboli nganeli charoli lakini mata ko very perfect enda Nyamira pale nilienda Kisii pale so montako ingera 500 umotoyo mwako ingera ako ingera 500 ako ingera bantu ikomi simbesa mzuri so tago choro mwane course tuko mwana chole with his or her ability togoska bosio mwanchumo rigereria nigo bono hegesuro ase timu area ya JKT Queens ya Tanzania yanyate ko bageko ya timu ya club ya Police Bullets va Kenya inkase gosori yokoria goso ase ebiminano bya CAF Women Champions League bya Africa ase pia bose asense moyende nigo bono Patrice Chepchirchir anyate ko baga kubwa hama meranio yechimbero chintambe hayogenreza World Athletics Championship meyense meri ya Tokyo Japan muri kito Daniel Mwaga no roboti rwa senchira yoboikera Eklabu ugia Kenya Police Bullets ekikosoria erigene y'abasubati imeyense ya Kenya FKF Kenya Women Premier League nigogia Chris ko oye mirano biri bya Sekafa byokoriye tigiti yo chikosoria mirano biri bya CAF Champions League myorgongo oru Africa. Bullets nigo babeta kwa gusurwa chigori inye asibire ene timu ya JKT Kurense ya Tanzania imeyega tikeria Kiamo Sports Center Kasarani Stadium. Agosori eyo nigo yarete makali yokonyonsanie golie mase mosire kachiri chemerango kianda na kerera kwenda asama tutaria ayechi penalty. Ibono nigo Bullets barache kokosoria kurigeri bagara tatokera baragoso ine timu ya Kampala Queens Ritko Oriankyo asa JKT ya Tanzania ego chikosoria finali ine timu ya Rion Korwenseria ya Luanda. Emily Kemunto Moranga Police Bullets Kemunto Fadeba ameipaisha mbali kabisa kule uso wake anaofika Krista Bahera JKT Queens wanaingia kwenye finali, wanamtoa mwenyeji Kenya Police Bullets baada ya sare ya goli 1-1, wanaingia kwenye finali. Kiombe kiri kama mnyoko imeyense ya Kenya National Olympic Committee NOC kiari kireri uko ogekora uno murayo Shadrack Muluki ucia se kiombe kiri kama mnyoko ayense ngima ikiyekora una road Sebastian Coe amono mwa usomone John Ridgegoni elio bachikwegwa libagalio kwarigana mnyoko ya manne yense ngima World Athletic Championship ayora korekane omwaka 2022 na kianda usali omwaka 2023 noyo omo elio gochikunyarigania imeyense ya Kenya Shadrack Maloku nigagotebanga esekenya ikere nebonete kwegwa libagabune liria bene elikuwa nemo mnyoka yonchire mono World Athletic Championship US bonega agendete korekana ime ya Tokyo Japan. Omoni antokie giata abwense ya Kenya chimbero chintambe Perez Chepchirchir nere bono mubwibwe ligana ali amabera mega yo kumubwatigesa sefa abwense ya Ethiopia na kobwa chimbere chio esenchera ere ya bene. Chepchirchir for Kenya grits her teeth and moves past Asefa, who hasn't yet had a response. Chepchirchir, the Olympic champion from Tokyo 2021, is going to dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Perez Chepchirchir. Ethiopia takes second with Tigst Assefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo,
It's Perez Jepchirchir again. Na chimbero chinde nigo mnyoki Edmond Seremo obwoko mnyoka chimbero chimita chiri wiso chichoko tuma macha manebi chararo abereka bagakora libaga bya gatatu ime ya Tokyo omorogoba orero na kwebwera lige na ria bronze Godie Banishi nero bwa chimbero chimita chiri wiso chabasacha ase Sofiane El Bahakali ebwense ya Morocco akoira libaga aria kabere. But here comes Jordi Beamish. El Bakkali over that last barrier. Watch the Kiwi, he finishes so quickly, and he's coming, and he's closing, they're side by side, and this time, it goes to Beamish. We said that Jordi Beamish could finish like a steam train, and he's done it. Na tuguska mututambukiye gwikosora gongorero rw'Oburaya asoma gosori gyata ugatiwe club Real Madrid Jude Bellingham omweburwa abwense yabongeresa ayina nendego chimeye kambi ya megiro ye club ekyomega yakabaisiko esengencho yokunyara konya komya bono Bellingham nigo abekirwe ase abagosori balia barachikosoria ane timu ya Marseille eseminano bire byanchire mono byensengi mabya UEFA Champions League ebira korekana litiko oli Jumatano amonitiko oli Jumaine ye wiki ye Ensoko TV chigosori Nchei ngonkoro kwa Daniel Omwaga Mwancho murigeria chidage kemerongo itato na isano na isato chia butokirigoro yechinsa isato chia bono botuko no toikira omwerio boma yakoro ensoko chinsa isato rugo saba kwananga kwanyara ko bakogwe semia na kwemanya hayaga ndre na konekiwa aseri tukeriga riare ko bakirambia mano abariki baito bamangana abo baneke bunanko ya sangeri bara sencherengia na ayo mwancho murigeria asokoira chinga kichiago gosangana intwe obotuko bwarero nchenkoro kwa Clinton Ndigi Brian Achaka nero ringe maiga yechi kamera Felistas Kabendi na Baigo director Zaki Kenya kule studio ya Kabere baina kiamarugi ngochara senchirengia to kukanira twaro botuko bya na Baigo gendre go twaro bodigerio bya asemero bya gendre ta sembeo yen Soko TV tumera nanda sembeo ya Saika Watch.